Eleanor dw i. Um, dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers gwbl o flynyddoedd a um, wrth i fi weithio yng Nghymru yn yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol fel curadur cynorthwyol. Felly, um, dwi yma heddiw yng Nghastell y Waun, a dwi'n caru Castell y Waun achos bod ei hanes yn ddiddorol iawn ar y border rhwng um, Cymru a Lloegr. Felly, croeso i Castell y Waun. Dewch efo fi! Adeiladwyd y castell yn 1295. Y wnaeth Brenin Edward y Gynta o Loegr rhoi y tir ar gyfer y castell i un o'r arglwyddi gororau. Ro'n nhw'n defnyddio'r castell i rheoli'r ardal. Yng Nghastell y Waun, mae gennym ni dŵr o'r amser Arglwyddi Gororau, lle chi'n gallu gweld dwnsiwn a waliau carreg trwcus. Ok, rhŵan awn ni weld y golygfeydd. Dyma ni ar y to, um, a mae'n wyntog iawn, um, ond mae golygfeydd yn ffab. Roedd y hanes um, yr ardal yn ddechrau cyn adeiladwyd y castell. Um, just yno mae um, Clawdd Offa. Mae Clawdd Offa yn Anglo-Sacsonaidd, gaeth o ei adeiladu yn y oethfed ganrif, a mae o ar y border rhwng Lloegr a Chymru. Ar ddiwedd unfed ganrif y bymtheg, prynodd Sir Thomas Middleton y castell. Helpodd o ddechrau'r Cwmni Dwyrain India yym a roedd o gneud llawer o pres yym gan yy masnach siwgwr. Yy roedd o'n gyfoethog iawn, ddylanwadol iawn, yym Maer Llundain hefyd, a 'dan ni'n meddwl bod 'na yym ei gist o Japan. Roedd mab Sir Thomas Middleton, Sir Thomas Middleton yr Ail, dim creadigol o gwbl, yn byw yma. Drwy'r rhyfel cartref, roedd o'n ymladd â ddwy ochr. Nid ydyn syndod bod y castell yn cael ei fomio. Allai fo ddim trwsio'r difrod am gyfnod maith. Ond mae'n ok achos bod um, Brenin Charles yr Ail um, yn rhoi y cwpwrdd yma prydferth iawn um, iddo fo i ddiolchi um, fo am helpu dros y rhyfel cartre. O 1911, daeth Howard de Walden i fyw yma. Roedd o'n un o'r dynion yr gyfoethogaf yn yr Ymerodraeth Prydeinig. Dysgodd Howard de Walden Cymraeg fel ni, a roedd o'n wych. Roedd o'n cyfieithu'r Mabinogi yn Saesneg. Roedd o'n cefnogi'r eisteddfodau a theatrau Cymreig. Sgwennodd fo opera, a hefyd roedd o'n chystadlu yn y chwaraeon Olympaidd. Da ni'n gofalu am y castell ac ein casgliadau, ond hefyd am y natur. Da ni'n gyfrifol am madarch, ystlumod, pryfed a hen coed. Ie, felly spot ardderchog. Gobeithio bod chi'n mwynhau di, o, eich taith o gwmpas y castell a gobeithio bod chi'n mynd i ymweld â ni pan y castell yn ail agor. Hwyl!